Биһи барыта 205 киһи буоламмыт баран кыттыыны ылан кэллибит. Чурапчы улууһун делегацията, улууспут салалтата аҕа баһылык Степан Анатольевич Саргыдаев, биһи курующай баһылык солбуйааччыта Мария Филипповна Кроника салалтатынан дьоммут эргэбит биллэн туран саамай биһи үөрүүбүт бары тэҥҥэ баран кыттыыны ылан, айаннаан биһигини бу Амма улууһун дьоно эргэлэрэ, дьоннор эргэлэрэ чуолаан Амма нэһилиэгин дьаһалтата Аҕа баһылык Михаил Алексеевич Артемьев олус үчүгэйдик, киэҥник-куоҥнук, дэлэччи, үчүгэй баты далбарга сылдьар курдук көрсөн, олус бэккэ кыттыбыт эмиэ оннук буолла диэммит махтаныахпытын баҕарабыт. Чурапчы улууһа 200 чэки олоҥхоһуттааҕынан биллэр ааспыт үйэҕэ. Ол иннинэ өссө элбэх буолуо диэммит биһиги сабаҕалыыбыт. Ол иһин бу олоҥхо эйгэтэ, чуолаан фольклор, норуот творчествота хайдах баҕар өссө хайдар, өссө маны өксөйөр өссө таһымы ылар кыахтаахпыт. Биһиги инникитин өссө даҕаны илиини араарыахтаахпыт. Саамай сүрүн тугун диэн улахан сорукпут. Билигин бу хатабылы илдьэ сылдьар аҕа хастаах бар дьоммутуттан оҕолорбутугар иҥэриэхтээхпит. Оҕолорбут, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт хас биирдии хайысханы олоҥхо, оһуохай, чабырҕах, иис-уус, төрүт ас буоллун ити хайысханы барытын биллэн туран билэллэрин гына эйгэни үөскэтэммит бары биир ситимнээхтик культура, үөрэҕирии, общественность барыта үлэстэхпитинэ ити барыта кылар кыахтаах, тем более биһигини улууспут суолтата олох эдэ да өйүүрүтэ билигин эмиэ өссө күүскэ өйүүбүн диэн бүгүн Степан Анатольевич бэйэтин тылынан бигэргэттэ. Биһи ону түһэн биэрбэт гына өссө күүскэ үлэлээммит билигин ону таһымҥа тахар гына ситиһиэхтээхпит уонна дьулуһуохтаахпыт. Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар баран кэллибит. Ону буоллаҕына Олоҥхо тугар икки икки олоҥхону толордум. Бастакы күн олорор түөлбэм олоҥхоһута Көскөйө көстө күн күн тэкиримэ олоҥхотуттан быһатардан толорбутум. Иккис күҥҥэ буолла атын олоҥхону толоруохтаахпыт туһунан. Ол иһин Былатыан Ойуунускай Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн олоҥхотуттан бэһис ырыатыттан быһа тардан толорбутум. Кыайдым быһыылаах диэн улаханнык санаабатаҕым гынан баран хайдах эрэ дьоннор туохтууллар этэ маннык. Туохту маннык хайдах эрэ номиок биэрэллэр этэ. Ону оччо итэҕэйбэт этим гынан баран кэлэннэр дьөссө кэлин чахчы буолбуккун диэн эппиттэрэ. Чугас олорор чугас олор игин диэн өссө биир тэрийээччи кэлэн этэн барбыта. То оннук арааһа быһыылаах диэн олордоон Ыһыахтан впечатлением диэн киһи кыайан тылынан эппэт сыл аайы тупсан иһэр туохтара, тэрээһиннэрэ. Ол курдук ытыһын хас да оҥхо ыһар сырыттаҕым дии. Ол аайы баата бииртэн биир үчүгэй ыһыах тэриллэр. Вот республика салалтата чуолаан биһиэхэ кэлэн туохтуур Александр Николаевич Жирков наһаа кыһаллан мүһэллэр киһи быһыылаах. Оннук да курдук. Уонна уопсайынан хас тэрийэ сир туохтара олохтоохторо, салайааччылара культура сыһыаннаах отто вообще маннык олорор дьоннор олохтоохтор саха тыыннаах барыта үрдээн туохтаан кыттар эбит. Көрөөччү даҕаны, кыттааччы даҕаны барылара сүргэлэрэ көтөҕүллэн диэх курдук. Инники, инники былааныттан тэрийэр тэрээһиннэргэ күүһүм кыайарынан кыттан бу бэйэм олоҥхо эйгэтигэр төһө кыалларынан этэҥҥэ сылдьыбыт киһи диэн санаалаахпын.